kan, nggak mau diem bayi aja. Apalagi anak kecil. Ini kemarin udah diangkat-angkat, cuma dia aja. Tapi nggak masuk. Tapi sih nangis kalau masuk. Iya, nangis itu kayak enak dia. Anteng kamu teh. Aneh ini di sini anteng ini. Kok di sana mah? Jangan buang di luar sana. Nggak boleh lo minum di sini di luar sana. Ya, disuntik kamu ntar. Iya, karena ini Ditutup lagi. enak di luar gini tuh bikin tidur. Oh, pantas seru dia di Tapi biasanya anak-anak nangis dong, Rontak. rontak. Tergantung anaknya kali ya. Ini mah upload mulu. Oh, dasar ya. Ini dia bikin anteng. Bergerak juga enggak istilahnya ngelawan. Siapa namanya? Aku lupa. Ada yang lahiran. Kemarin sehari 2 nyambung. Iya. Dong. Kemarinnya sih waktu minggu yang lalu kemarin. Gede-gedenya. 32 sama 29. Dia meler-meler. Iya, padahal baru minum kecil. Dia mau minum Enggak masuk. kuat. Masuk. Berarti ini sama dia kali 2 minggu. Iya. Gak apa-apa, buka mulutnya malah bagus. Apa ya? Udah di sini tapi di situ aja, jangan dekat-dekat dede, biar dedenya dini dulu. Ngantuk lagi. Gimana sih? Matanya aja dikasih obat ya, dikasih salurnya itu, dilap sama tangannya. Diam dong dia, diam. Lepas lagi. Adel. Orang ya masuk. Ini kali uapnya ya, makanya mulut kalau gitu. Nggak panas nggak? Iya, Nggak makanya panas, kerasa maksudnya ininya kali. biasa aja, adem. Iya, makanya gitu. Kesannya kan kalau uap panas kayaknya uap nggak panas. Jadi dia makanya. Kayaknya ditelan sama dia ditelan. Nah kalau ketelan kan keluar, ketelan lagi Iya, lewat. makanya itu kan kita aja kadang kalau batuk berdakar susah ini ya. Dia kayak gitu, jadi susu aja kali. Susu aja kali nggak langsung ketelan semua, jadi makanya keluar. Bentar cantik. Ngantuk lagi. Oh, dia kayak mau ngeluarin dahak gitu kan. Makanya istiarnya sebenarnya nggak termasuk rewel ini, cuma karena itu dia kadang nangis gitu. Dia kan kita Iya, juga sakit kalau kadang. enak ngomongin sakit kenapa kita Kadang kan sampai biru kalau nangis maksudnya dia. dia nangis.
nangisnya gitu doang deh. Udah orang ngantuk, udah mau tidur. Agak atas lagi, Mbak.